Makkedai pappasenna tomatoatta riolo idi Ugie, makkeda, "Eh, anak, aja muassappa ri saliwenna reppamu." Napoda toi Nabitta ri wettunna pura rikellu ri esso Senin, makkeda, "Nigi-nigi massappa ri saliwenna reppaku, tennia ummakku." Liwa memang beda mupedai. Macca bappa wi, de nulle moda onna ada adanna. Aja massappa ri saliwenna reppamu. Tapi iko longo ko mappangewang-pangewang tuttu. Makkeda mu lebih percaya pada umat ahli ulama e. Mu lebih percaya hadde'e e. Mu lebih percaya saliwengi reppamu la dongo. Belepa. Kalau keyakinan tanah sudah benar, sudah tepat. Namo toni ki Mungkar sibawa Nakir, itu nalara akkasuretta. Iko de pade, panapia mate sise, tattanu mano, tasunggi manenno. Rame-rame lo ko menre madili ka, de mulle co. Ko de metto umpa Puang Allah Ta'ala muna. Ketika Anda masih mencari, pasti Anda belum ketemu. Ketika Anda belum pernah merasakannya, masih penasaran. Aja mabelle, dongo. Pesanna iya na sessa. Tapi ko sessa napas, ko pau. Nah, pesanna iya na murtad, pesanna iya haram. Yang jelas isseng Puang Allah Ta'ala. Daripada iko le missengi. Aganna Puang Allah Ta'ala mungarana ri passuda lima wettu. Aga mujello. Mulai mujawab i. Pas de missengi. Nanre ko sai ko missengi jumpa dalemu da.